Qu'ils sont beaux, Jekyll du domaine de la brique noire et Irancy du bois de la colombe, des chiens de pure race et fiers de l'être. Et maintenant, une petite devinette. En quelle année sont nées ces deux merveilles? Fastoche, diront certains d'entre vous. Jekyll en 2011 et Irancy en 2013. Ça perd l'hypopète, mais c'est vrai. Non, ce n'est pas de la magie, c'est de la logique. En France, tout chien de race doit être inscrit au livre des origines françaises. Ce registre répertorie depuis 1885 les origines des chiens de race pour éviter la consanguinité. C'est a priori une bonne idée, mais à l'époque, les éleveurs manquent de discipline et inscrivent leurs chiens parfois des années après sa naissance, et c'est un peu le boxon pour s'y retrouver. C'est pourquoi on décide en 1926 que les prénoms de tous les chiens nés la même année doivent commencer par la même lettre. Ainsi, rien qu'en connaissant le nom d'un chien, on connaît son âge. Fabuleux! 1926 est donc l'année des Apache, Aldo et Alaska. 1927, celle des Brittany, Byron et Bolshoi, etc., etc. Le Z, jugé trop compliqué, est exclu. En 1951, on passe donc directement du Y au A. Dans les années 70, on se rend compte que le X aussi, c'est trop compliqué. Tout comme le K, le Q, le W et le Y. Ce qui fait qu'aujourd'hui, la liste ne contient que 20 lettres. Certains propriétaires suivent la règle à la lettre, même si leur chien n'est pas de race. Ainsi, Emmanuel Macron a adopté à la SPA un labrador croisé griffon qu'il a aussitôt rebaptisé Nemo, puisque 2017, c'était l'année du N. Il serait étonnant que les Allemands, réputés pour leur sens de l'organisation, n'aient pas de règle pour nommer leurs chiens de race. En effet, il y en a une, même si elle n'est pas reliée à l'année de naissance. En Allemagne, les chiots de la première portée de la première chienne d'un éleveur doivent avoir des prénoms commençant par A. La deuxième portée, et peu importe si les chiots viennent de la même chienne ou d'une autre chienne de cet éleveur, aura obligatoirement des noms commençant par B. Et ainsi de suite. On notera que, contrairement aux Français, les Allemands n'excluent aucune lettre de l'alphabet, et que ni le K, le W, le X, le Y et le Z ne leur font peur. Et vous savez quoi? En France, il existe quand même des chiens de race prénommés Kiwi, Watson, Xeni, Yolande ou Zoro. Figurez-vous que certains propriétaires prennent tout simplement la lettre de l'année de naissance et la collent, suivie d'une apostrophe, devant le nom choisi, une ruse qui leur permet d'inscrire en n'importe quelle année n'importe quel nom, ruse qui semble assez répandue. Ah, c'est français quand même.